मानो बस हमसे कभी कभी मैं खुद से हूँ Oke, inke bahai tong bahai. Norok to joto kaham kena saiman banya. Ajkal ni brok manusia ni bangthun ni bingthun. Chapre engthun tokha kosam engthun. Muta-muti joto na sasta music video ni hero heroine ingna musungjak bayo hinai. Buji bai kena ble inke tini ching salai nai. Wansa Bai Tiprajwk brini kaisa nang nungya music video no tuyei. Hinke bong ni agan ni mung engka boroi nai thokfu. O musuk buchlei rok. Kokborok kokberi sabai. Tiprasa viewers manna muchungjago. Fiaba kokborok koknoke kaham ke srengna naiya. Burinyo se boro hini sawi tongo o musuk buchlei rok. Hinke abono kaisa saido hinke Tiprajwk rok munei tongthokjak layei. Wansa Bai music video rok khai tonglayo. Wansa Bai kebak layei reels rok khai tonglayo. Fiaba tei kaisa saido hinke Tiprasa rok Wansa rok bai Bwsla tongo. Hinke o video on rok no duita side no tuinya funuk nai. Hinke faidi o Kokborok no left side to ni wei right side thangai. Tini ni din hajira shuru khailaisinai. O music video ni mote hinke omorok pura filik bri rokta parko jechila nugo ama banyo kepajak nai hinai wan sugui akoi parko thanglayuta abuni bagino jiboni sinia nugya chlarok no nugai warik warak englaite rei jesake pano line rijak na lai tonglayuta hinke abri rok nugai o Wansa mak ni biye rok ni mokol ni position nukbai kenable brini mukhang no nasik yakarei brini tamono nasik itong engkang bujika o mak ni musuk besarok bong ni mokol baino abri rok no tapatap khaisi kahinai hinke ei musuk mukhang nengke sabai thori phunuk jagai abasuk mani khasa ha সুন্দরী মায়া খাম তুই নৌকায় সাবরই নাই থ Thut amoda sundori maya amoda boroi nai thok che gan bai bri khapiang lang mase phikak tham bajak wakma bri chikhai bri no se bri nai thok hinai rithalai makiba ako tamnole biya hinba manna bai kok hai de bana manna bagai jesik bri sitrana fana bri nai thok ni mas nai ble hai de bana wan sugui nai bai de brung makeup phano se bini mukhang no bri sikla rok ni hai mukhang slami manli angke to buji bai sidita angti kunu sali angkha Hai tamo el romoi rogo musawi tonglasin rok dei dance step rok manjak liya dahino hinke aborok no karibo ang je nai mani bongni o music video no a kaisa pargomang no bakchudi khailema sing khailayei pai riwo akko duite ka damni music video sin ke ba obostha rok bahai nung sinai ble আমার সাইকেল দিয়া তোরে ঘুরামু এ দুনিয়া যদি রাজি থাকিস করুম আমি তোরে বিয়া tei tamasa wakma brisik no sonlai brisin ke ba dam komni brisin ke ba iko asor khijak cycle kcham no deserve khaita bo cycle kcham bai dunia breri nai hinui sajakma bai no impress ngi thanguta bo নিজে তোর বাপরে কমু আমি গিয়া তোর সাথে যেন দে আমারে বিয়া iko fikung fatana lama wo himna kok sawi tonguta bo thangla asung no sawas tongo sawila awakma brisik ni bufano mo bojagani Wansa musuk busa or fai amti kok sai tong fai hinai neng bol cheli be mang dam sri dam ri jigefro iko bakchuri khailema sing khailayei last to enke yak rom lai bolongo hablanya bagai thanglai gata norok boto kaham kino saiman banya Wansa rok Tiprajwk brinyo manke chetroma sing chetrowe jangrima sing jangriya sak yakariya hinai Papare tongthok jangmani sinaila aba ki kebak lai video slamano hinai Bwsla se vlog sa wah Bwsla vlogoi dut malai chamar no muito manja katana hinke aro brinyo kebagai of fuinai ni feelings roketo bomo hai ngi tongkhna abo to kaham kino saimano naina bai ko mogotam bthai keseng hai buana funugei bundi ke lupchare re khayei reaction diwi tong condom dukan rike obrok onek khapene haise कभी कभी मैं खुद से हूँ ये पूछता Iko ang Wansa salabai lancholi mangka hinida Tiprasa rok no funugoi jilai si phanangna hini wansugoi room bisingo kebak lai video slamai social media o dawiri hino na kutuk jakna muchungoi kaisa phachingo hinke Tiprasa rok Wansa rok bai Bwsagwi hospital rok klai tongbayo tei kaisa phachingo hinke Tiprajwk bri rok Wansa Bai romance khai tonglayo hinke norok to jotono nukbai kina sar Prasun continue Bwsla tei Bwsajwk bomo haike Wansa rok bai palki miliwi Bwsagwi jibiwo khiklai rijak mano Omo simia 1 month sikangbo khwai college
tiprasa Australian rok no same oma haike no palki miliwe buwe bokrok phatriwe hospital o khiklai rimano bon rok nukbai khina omo no kari bo semao bo rok ki mura sing no Wansa rok palki miliwe tomang chamang buwe hospital o khiklai rimano bon rok khana bai khina hanke omo hai rok no nugui no omo hai rok no khana wi no Wansa rok tiprasa rok no buna bagui chance mangse nai tongo hinai aboni bagini to sar Prasun kantini Bwsla bongni Wansa auto driver ba chikon chameter engma jagao oino Wansa rok tongmang chamang palpal ke phayei joli jagei buphayo je mana khaine khuni yoglia tiprasa mukhang nukhen kino setebo joli jagei palpal ke kuthumai bulayo norok khana bai kana ble sar kantini busajek bini bufayong no Wansa rok bai dreno kiklai bujagi tongmanugei mana khaima se bonosu ulta buwei khaklab ni bekreng sebai rio hanke amo se agana gini Wansa rok news channel fai sai tong phayo burino buya chalano semi si buo hinai arre kebo baise bujagi hanke bahai khele bini khaklab ni bekreng bai thangnai bai no hanke aborno karibo khoroksana palpal ke bui tongmana nugui phano se agana gini Wansa musuk busa okra chakra rok kebo phano mana khaileya thina ke thithang tung hinise palpal ke bochalayei audience inglai simi chenai tonglayo mane tiprasa bujak mano brok mungsa panung jagi abo haita main kokhin ke omose je Wansa bai brok ajagao metarungo a Wansa bai ke salai akawoi metar closing thanglaiya hanke aboni ulolai tangi Wansa rok palpal ke phailayei garini sokolai draino kiklai bui tong phaiba abono naslimung hinyake tei tamno hinai hino mendra jat hanke amo haiki boma sing bui phana se Wansa rok sar Prasun kanti tei bini busa rok no se teisa saya islamik comment khaile jak iko bimanda saka amar mone hoy ek hate to কোনো দিন তালি বাজে না তালি বাজতে গেলে দুই হাত লাগে দূর আচুদ্দা মাদার চোদ hanke te masa মাদার চোদ saka পুলিশের ছেলে বা মেয়ে হলে 100টা ক্রাইম করলেও মাপ আছে কারণ বাবা পুলিশ অধিকারিক ছি এই হলো আমাদের প্রশাসন নুখদা বংনি মতে সারকান্তিনি বুসারক ক্রাইম খাইছে বুজাক ফোন hanke te masa আসুদ্দা সাউকা অটো দিন তেইলা মুরা নাটক করে এখন আগরতলাতে একজনের কথা এক রকম নুকবে কেনা বলে স্যার Prasun কন্টিনিউ দিউ তিনো সে বকনা তকনি সাউই তঙ্গু আসিক মুসুক বুসা আসিক আসুদ্দা বুসা hanke aborno karibo borok tabuk sar Prasun kantini mungise ulta case rilajak bongni Wansa rok sar kantini bhajungno buwei khaklabni bekreng sebai manokhe borok bichar naya ulta abunai rokno sar Prasun kanti fai romitlang manose brok tabuk case rilajak mother chot bongni Wansa rokni rongi tongmanokhe borok nukphana nugese hanke sar Prasun kantini bwsajekti Bwsla song bujakma video no kaisa Wansa news channel ni Facebook page o upload khaijak nugui ang comment rok check khaine mani 90% Wansa rok joto ang jenrok no phunuk ma hai comment mang khailajak tei baksaka a video haha react rilajak ang kaham kino check khaine ka je haha react nai rok joto no Wansa mang masapno tiprasa kri ajagawo hanke ko amo hai rok no nugui no saimano je Wansa rok bongni borok bai tiprasa rok no bujak manu khenke borok belai kino tongtong jago borok belai kino hamjago aboni bagina saw joto no kok bangla yawe unity wo tongbai di hinai